Туристты нӕ республикӕмӕ хонын ӕмӕ сын лӕггад кӕнын. Ахӕм хӕс хицаудзинады уӕнгты размӕ сӕвӕрдта Битарты Вячеслав. Уыдис Цӕгат Ирыстоны проектон офисы радон ӕмбырд. Ӕркастысты дзы къабазы райрӕзты пъланмӕ. Бирӕ сты. Ахӕссын сӕм ис туристон информацион центр саразыны фарстатӕ, амалхъомдзинады рӕзты мадзӕлттӕ, ӕмбӕлгӕ балцвӕдтӕ снысан кӕныны проекттӕ. Бӕрнон кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн сӕ къухы ис аст балцвӕды. Сӕ бон сыл у ныртӕккӕ дӕр туристты кӕнын. Уӕлдай тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, Дзӕуджыхъӕуы чи райдайы ӕмӕ Куырттаты комыл Хъӕрмӕдоны рдӕм чи здӕхы, уый. Уӕвгӕ Битарты Вячеславмӕ разынд фиппаинӕгтӕ дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕркӕсинаг сты, туризмы райрӕзтимӕ ӕмдзу чи кӕны, уыцы хабӕрттӕ. Фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы уазджытӕн лӕггад кӕныны системӕ. Уӕдӕ нӕ равдисыны аккаг бынӕттӕ ныртӕккӕ равдисынмӕ дӕр нӕ бӕззынц быронӕй, ӕмӕ ма кӕд бафснайынӕн уыйас диссӕгтӕ нӕ хъӕуы, уӕд лӕггад кӕныны системӕйы ӕнтыстджын куыст сты хӕрдзтӕ домы, стыр хӕрдзтӕ домы. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ уый тыххӕй фӕсидын хъӕуы амалхъом адӕммӕ. Уыдоны ӕххуысӕй саразӕн ис куысты ног бынӕттӕ дӕр. Республикӕйы бюджетӕй ӕххуыс радих кӕныны тыххӕй та Битарты Вячеслав бахӕс кодта ӕнӕмӕнг хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын.